Nicola Nicola che sta. Yeah.
Ta läks nagu ära ja midagi ei muutunud. Thank you.
tõesti vist nii kõige tutvus aeg on see šokolaadi sulatamine, aga noh, tegelikult see ei saa midagi. Juhud! Ei! Aga mõtlesin, et sul on mingi oma taktik. Ei, siis mul ei olnud enam pärast seda mingit plaani. Siis ma korraks mõtlesin, et kõigete väidetan, ma teaks, et mul on kogu Ma tahaks, me
Siis oli jätsimasinaga täpselt samamoodi. Ja nii vaatab kõike. Ma ei saa ka öelda, nagu ütlebki meelega, et mul oleks on nii tukka vastanud sisse, aga kui mul juba siin tee oli, siis see on nõme, sest siis see on sõike tunne, et ma oleks suhtunud selle peale, et tema ütle. Et ta oli nagu põhjus tunne, et peaks ära. Ja ma lõpusin ka mingi tukkalt ära, et see oli minu idee, et see sünniva. Siis ta rõdik kõik on karm ära. Ta ei ütle midagi enne sünniva. Jah, just täpselt. Et enne sünniva. Yeah, that's cool.